Pangeran. Nah, kok bintang YouTube. Asik. Pangeran. Len. Perdana masuk ke terminal pilihan Lobo ya. Trip pertama NPM V56 dengan julukan Sincal. Trip pertama ya. Trip kedua ya, maaf ya. Trip kedua karena tadi ada sultan yang masuk ya, gak jumpa ya sama kita ya. Sultan ada penumpangnya 11 orang tadi ya. Sultannya cepat sekali masuknya terminal. Dari tadi kemana? Apa terkama awak ni nampak apa tadi? Hah? Tadi nampak apa tadi? Tu awak tadi terkama, ada subuh ya. Kama apa tadi? Oh, itu ngurus siapa ngurus ke rumah sakit. Ini tadi. Apa pak? Siapa pak? Cukup lumayan banyak ya penumpang di terminal Pilihan Lobo ya. Penumpang PO naiklah Perusahaan Minang atau NPM. Tadi NPM Sultan Class ada 11 orang ya kabarnya. Gak jumpa ya karena pagi sekali dijemputnya. Jadi apa Sultan Class tadi? Tak dapat dapat. Ya, pagi masuknya. Ih, apa ya kona datuk. Kona apa? Ah, Pangeran masuk ke bapak. Patang pala tahu. Oh lah. Jadi Pak Siko, Pak kirim apa patang kan? Apa? Di WA apa tuh mah auto pemilih raya. Oh pemilih di grup. Oh lagi tahu pak Pangeran masuk gini. Oh tadi Bang Arif yang ngecek pagi tadi di kabar. Cukup ramai ya. Mari kita saksikan ya trip kedua. Tadi trip pertama itu Sultan Class. Trip kedua NPM V56 dengan julukan Sincal menuju Jakarta Bandung ya. Dengan kelas eksekutif. Semoga selamat sampai tujuan. Oke bosku, mari kita lanjutkan. Masuk ya trip kedua dengan ANS julukan Arjuna ya. Julukan Arjuna. Bro. Bro. Bang Rehan di balik kemudi. Halo.
menaikkan barang ya. Cukup ramai juga ya penumpang ANS ya di Terminal Piliang Lobo ini. Trip ketiga ANS Arjuna. Bang Rehan ya di balik kemudi. Semoga selamat sampai tujuan. Abah Arjuna di balik kemudi ya. Oke, semoga selamat sampai tujuan. Mari kita lanjutkan bosku. Cinta damai. Mari kita saksikan ya. Dari Milin udah bang. Dari Milin udah. Dari Milin udah. Itu bunyi. Sedang proses menaikkan barang ya. 2 unit masuk sekarang hari ini ya ANS. Trip keempat ya ANS Peace Love. Bang, bang. Menuju Jakarta Bandung ya. Ramai ya. Oke, gaspol. Semoga selamat sampai tujuan. Oke bosku. Ada mania juga ya di tepi jalan. Trip kelima ya. Sembodo SE0 berapa ini? 907 dengan pelek alkoholnya. Alcoa. Pelek alcoa. Sembodo double deck ya. Double deck siluman. Iya. Yang pramugarinya ya.
Aduh mere. Aduh ini. Woi. Tak kuat. Yang terima kasih. Boleh dia ambil videonya, Mbak Fitri? Boleh dia ambil videonya. Ya, bantu ini teh. Dengan Sembodo SE 907. Keluar ya trip kelima. Sembodo SE 907 dengan julukan apa itu ya? Nggak nampaknya. Dengan Al-Muhaimin. Julukan Al-Muhaimin. Mantap spear. Pak. Ayo, selamat sampai tujuan ya. Oke bosku, mari kita lanjut menunggu PO Pangeran dengan PT MPM. Mari kita lanjutkan. Oke bosku, jangan lupa subscribe-nya ya. Trip ke-6 ya. GJB 05. GJB Nopin 5 ya. Duta ada 05. Trip ke-6 ya. Udah nggak tahu lagi trip ke apa, karena keseruannya ya. Lumayan rame ya terminal sekarang karena anak sekolah lagi libur. Oke bosku, Pangeran. Kok bintang gitu? Asik. Mak wah. Jam kadang 01 ya. Apa dari itu? Dari terminal Piliang Lobo Batu Sangkar. Kumarang Nopin 5 ya. Keluar dari terminal Piliang Lobo Batu Sangkar. Semoga selamat sampai tujuan ya. Pangeran. Plan perdana masuk di terminal Piliang Lobo ya. Semoga selamat sampai tujuan ya. Oke bosku, trip keberapa nih ya, nggak tahu lagi ya. MPM Kota Wisata dibalik kemudi Pak Intekor ya. Pak. Boleh dia. Pak. Sama leh orang jadi. Kat menuju Jakarta Bandung. MPM Kota Wisata. Bang. Bang. Spion mah. Jauh lah, orang bawa ya. Oke, semoga selamat sampai tujuan. Kita tunggu ya, MPM satu lagi. MPM Pelago. Oke, bosku, mari kita saksikan trip terakhir ya. MPM Kota Bati ya.
Di balik kemudi Pak Eri ya. Ini trip terakhir menuju Jakarta Bandung. Pak. Doraemon lo menikah gini ya. Hah? Doraemon lo menikah gini. Patang boba sama dia itu tuh. Layar sentuh, touch screen tuh, Ah, dan itu di bawah iya. mesin. Tadi makan deh ini. Iya. Rekam ya. Keluar ya trip terakhir MPM Kota Bati ya. Ya Pak Ere. Oke, semoga selamat sampai tujuan. Oke bosku, jangan lupa subscribe ya, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Oke, kalau ada kata-kata yang salah mohon dimaafkan ya bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.